Akpótín myɔkpɔ́n nɔ xwé yɛmaɖogbɛjítɔ́ axɔ́lúhwɛndo Royal TV sín gbɛtɔ́ yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. Un dó gbe ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá bó yí azǎn té tɔn bó ɖɔ nǔ dó mi ná, bó ɖɔ mi ɖɔ zima lé é zɔ sɔgbe bɔ mǐ zɔ wá nǔwiwa mǐtɔn toxo kɔn. Ɖó mi ɔ́ kpákpá mi nyɔ́ ɖɔ tɛnígbe lɛ́ɛ bǐ kpákpátá bé nǔwiwa toxo é nɔ byɔ́ acɛ mɛ ján wɛ dandan, bɔ nǔ ɖé nyí nǔ lobo jɔ sɛvla lɔ mɛ lɛ́ɛ, mǐ nɔ tɛ́nkpɔ́n lobo nɔ cyán yɛ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá kplé bó nɔ bɛ́ xwlé mi ɖo azǎn lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ jí. Bɔ mi ɔ́ mi tín mi mɔ dó nɔ kpɔ́n lobo nɔ ɖe ayi ɖó ayǐ ná, ɖó mi ɖíe ma ka nyí Mawu gbɛɖótɔ́ bó ná ɖe agbegbe lɔ bǐ kpákpátá jí e, bó ná ɖe fí bǐ gbɔn, bó ná ɖe mɔ nǔɖé ɖe jijɔ gbɔn fí bǐ e. Mǐ lɛ́ɛ mǐ ka nɔ tɛ́nkpɔ́n lobo nɔ gɔ́ alɔ mi bɔ midɛɛ ɖo yovó tomɛ wɛ a, mi zɔ ɖo mɛwigbéjí wɛ a, nǔɖé e jɔ bo ɖo akpá mǐ lɛ́ɛ tɔn xwé dě lɛ́ɛ, mǐ nɔ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ xo yɛ énɛ́ bǐ kpákpátá kplé, bó nɔ má kpó mi ɔ́ lɛ́ɛ kpó bɔ mi nɔ kpɔ́n ɖo fí ɖé mi ɖe lɛ́ɛ. Bé mǐ ó wá é kɔn nǔgbó nǔgbó é dɔn bɔ ná jɛ kanvlɔ́ ná xó lɛ́ɛ ami jí. Mi gbɔ bó ní má ɖɔ ami kpo nɔ zuma lé té tɛnígbe ɖé nyí azǎn 2gɔ́ xwejísun xwefó 20gɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe dɔn, bé mǐ ó zɔ wá nǔwiwa toxo lɔ kɔn bɔ azǎn té dɔn nǔ ɖé nyí nǔ lobo jɔ ɖo sɛvla ɖé mǐ dó gǔdo wá yi mɛ lɛ́ɛ, bé dandan mɛ wɛ ɖe bɔ ná xo xóta lɛ́ɛ kplé lobo ná zé xwlé mi bó ná lɛ́ kɔ wá lobo ná mɔ tɔn bó vlɔ́n kan ná xó lɔ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá ná mi. Ná ɖɔ ami kpo nɔ zuma lé ɖo mǐ lɛ́ɛ gɔ́n ɖo dě ɔ́, ɖo kpataki Wěmɛkan lɔ mɛ dě. Gǎn ahɔnyitɔ́ ɖě e kpacɛ ná lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan mɛɖaxó Oswald Omeki, é bɛ́ azǎn 2gɔ́ wɛ é bɛ́ gbějízɔnlin, bó ná mɔ tɔn bó tín nǔ mɛ ná jɔwunjɔja lɛ́ɛ kpataki toví tosi ɖě ɖo Wɔ̌gbótɔ́ lɛ́ɛ wú dě ɔ́ lɛ́ɛ. Ná ɖě e ná bló gbɔn bɔ lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan lɔ yě ná wlí bó ná bló ganjí, bó ná mɔ tɔn bó ná mɛ hunsin ɖagbe. Kpataki nǔ ɖě kúnkplá jɔwunjɔja lɛ́ɛ ná lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan, yě bɛ́ yě mɛ e ɖe lɛ́ɛ kplé lobo ɖo nǔ kplɔ́n yě ná lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan sín nǔwiwa énɛ́. Bó ka ná sɔ́ tɛ́nkpɔ́n lobo ná gbá anyǔmlímlí zé afɔ dó xotɛn ɖaxó ɖaxó ɖě ɖo toxo lɔ mɛ lɛ́ɛ, yě ná gbá bǐ kpákpátá. Énɛ́ Wɔ̌gbótɔ́ lɛ́ɛ wú tɔn kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, Benɛ́ɛ to lɔ bǐ tɔn wɛ, bɔ togán sí jɛ xɛ Talon ɖě ɖo flɛ́n din é zé ɖ'ayǐ bó ɖɔ zuma lé dandan mɛ wɛ ɖe bɔ tɛnmɛ mɔ̌hunkɔtɔn ná tín gbɔn fí bǐ. Mɛɖaxó énɛ́ bɛ́ gbějízɔnlin énɛ́ bó ɖo yiyi. Ɖě gbɔn mǐ gɔ́n dě, nǔɖé nyí nǔ lobo ɖɔ mǐ gɔ́n dě lɛ́ɛ, mǐ cyán yɛ énɛ́ lɛ́ɛ kplé bó ná bɛ́ xwlé mi zaanɖé. Un gbɔn flɛ́n kɛ́ɖɛ́ bé ná ɖɔ mi ɖɔ zuma lé gbigbɔzɔ́nwatɔ́ mɛɖaxó apôtre Dao, bé mɛɖaxó énɛ́ é bló nǔwiwa ɖaxó kantúntún tɔn, alǒ ɖě e ná bló gbɔn bó ná dɔn dɔkun wá xwé gbe. É bló nǔwiwa ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Kúhunú. Nǔ ɖě jɔ ɖo tɛn énɛ́ mɛ é nyí jɛ bɔ è kán ɖo fúfú mɛ vo ǎ. Nǔ énɛ́ xwe 4 4 wɛ é nɔ bló, bɔ é bló xwe ɔ́ dɔn, é zɔ vɔ́ kan xwe 4 gúdo dɔn hwɛ̌ cóbɔ é ná zɔ wá bló ɖěvo. Mǐ ɔ́ mɛ tín mǐ yi tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, bɔ Kútɔ́nu to lɔ mɛ dɔn wɛ mɛɖaxó énɛ́ bló, mǐ yi tɛn lɔ mɛ bó cyán yɛ lɛ́ɛ kplé. Ná gbɔn fí kpowun ná sɔ́ ɖɔ ami kpowun ɖɔ zuma lé xóta ɖěvo ɖě mi ná zɔ mɔ ɖo nǔwiwa lɛ́ɛ mɛ wɛ nyí mɛɖaxó ɖě nyí ɖɛ̌mɛnu, mɛɖaxó Kúanu Mathias Akoba, mɛɖaxó énɛ́ é tɛ́nkpɔ́n lobo wɛ ɖó wɛ ɖo nukɔn ná nǔ ɖě nyí nyǐkɔ dó wěma mɛ, bɔ è ná mɔ tɔn we ɖe vo ná. Cos Lepi wɛ ɖo nukɔn ná ɖo agbegbe Wěmɛ tɔn lɔ kpódó Plateau tɔn kpó jí, bé mɛɖaxó énɛ́ é bɛ́ gbějízɔnlin énɛ́ bó kpínkpɔ́n, yě ka tín tɔn ǎ, yě ɖo wěma lɔ yí ǎ, mɛ ɖě bú dó lɛ́ɛ yě ka wǐwá ǎ. É bɛ́ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn, mǐ ɔ́ mɛ tín lɛ́ɛ, mǐ zé yɛ yi mɔ mǐtɔn bó jɛ gǔdo nɛ́, bó cyán yɛ lɛ́ɛ kplé. Xóta ɖěvo lɛ́ɛ hɛn ná zɔ wá tíin lobo ná gbo jake dó nǔwiwa té tɔn mɛ, bɔ ná ɖɔ ami kpowun ɖɔ zuma lé mi gbɔ bó ná má yi mɔ lɔ jí dɔn lobo lɛ́ kɔ wá, bó wá vlɔ́n ta xó lɔ lɛ́ɛ ná mi. Winɛ, é ná cɛ ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn, mi gbɛtɔ́ yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ axɔ́lúhwɛndo Royal TV sín yɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. Fí ɖě kpékpé ɖě mi ɖe gan ɔ́ lɛ́ɛ mɛ bé ná ɖɔ ami kpowun ɖɔ zuma lé, mi gbɔ bó ní mǐ ná yi xóta lɛ́ɛ jí, bó ní má vlɔ́n kan ná ɖiɖě un ko dó xóta lɛ́ɛ gbɔn, mi gbɔ má yi é jí lobo vlɔ́n kan ná xóta lɛ́ɛ ná mi. Mɛ ɔ́ lɛ́ɛ un ɖɔ ami zaanɖé ɖo xóta lɛ́ɛ mɛ ɖɔ zuma lé, mɛɖaxó ɖě nyí gbigbɔzɔ́nwatɔ́ ɖó Kútɔ́nu dɔn mǐ bɛ́ zɔn, bɔ ná ɖɔ ami kpowun ɖɔ zuma lé gbigbɔzɔ́nwatɔ́ ɖaxó ɖě ylɔ́ ɖɔ apôtre Dao. É bló nǔwiwa kantúntún tɔn ɖaxó ɖokpó kpódó ɖě ná bló gbɔn bó ná dɔn dɔkun wá xwé gbe. É bló nǔwiwa ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Kúhunú, nǔɖé jɔ wɛ kíkí wɛ sɛ bó lɛ́ lú. Mǐ ɔ́ mɛ tín lɛ́ɛ mǐ xo afɔ dó dɔn lobo cyán yɛ lɛ́ɛ kplé bé é tún ɖó te é tín ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tawun kpódó dɔkun é zɔ hɔn byɔ́ xwé gbe wǒ kó go é dɔn. Mǐ ɔ́ mɛ tín lɛ́ɛ mǐ yi dɔn lobo cyán yɛ lɛ́ɛ kplé. Dafroz Sɛ́dagbanɖé kpódó mɛɖaxó Grégoire Houngbédji kpó, yě wɛ yi dɔn lobo cyán yɛ lɛ́ɛ kplé. Mi kpɔ́n nǔɖé jɔ tɛn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. È nɔ ylɔ́ wěma ɔ́ ɖɔ mǐ hɛn mǐ ná wa ama, sans que Mawu kan nyi dó vodún ǎ. Mǐ hɛn mǐ ná wa ama, mǐ hɛn mǐ ná tun ama, sans que má kɔn hun ɖ'é mɛ ǎ. Un ɖe nɔ ylɔ́ livre ɔ́ ɖɔ nɛ́, wěma élɔ́, mɛ ɖé kpékpé ɖé ɖo to mɛ fí, bó ɖo Benɛ́ɛ to mɛ fí ɖó ná ɖó wěma élɔ́ nú vǐ tɔn xwé tɔn gbe, nú azɔn gbɔ nú nǔ tɔn lɛ́ɛ bǐ. Parce que wěma ɔ́, 487 ma tunwun ɖě ná ɖɔ fɔngbe mɛ, mais nǔ ɖě ylɔ́ ɖɔ nukúnmɔjɛnúmɛ, nǔ ɖě mǐ zán bɔ azɔn gbɔ, 480 recettes mǐ bló ɖ'é mɛ. Bɔ gbɛtɔ́ ɖé nyí gbɛjí fí ɖó ná ɖó wěma élɔ́ ɖo xɔ tɔn sá, wɛ zɔ́n mǐ lancé égbé ɖo 29 février 2020. Azǎn élɔ́ lɛ́ɛ kan 4 ans, mǐ ná lɛ́ mɔ 29 ɖěvo dó, azǎn vívɛ́ wɛ. Linlin ɖé mɛ un ɖe zɔ́n bó dó ɖe livre ɔ́ tɔ́n ná gɔ́ alɔ to lɔ bɔ yě ná vo, to lɔ yě ná vo bɔ yě ná dó nyɔ́ ɖɔ nǔnywɛ́ tín ɖo Aflíka gbéjí, nǔnywɛ́ tín ɖo Benɛ́ɛ to mɛ. Parce que mɔ̌ nɔ ɖó confiance ná mǐ ní Benɛ́ɛ, yě wá bó wá kpɔ́n vodún mǐtɔn bó lɛ́ kɔ lě, yě nɔ sa nǔ mì dó togodo. Mɛ ɖé mɔ nɔ ba ná ɖe nǔ tɔ́n to lɔ mɛ, parce que è mɔ ɖɔ ní è ɖe tɔ́n mɛ bǐ ná nyɔ́ ɛ. Ɖi ɔ́ ɖe nǔ sɔ́n avɔ jí bó ɖe nǔ sɔ́n xó nǔgbó jí ɖɔ mɛ bǐ ɖó ná nyɔ́ nǔ nyi. bó wá tunwun nǔ hun, bó ma ɖó bó kɔ́ ɖó xwé gbɔn vodúnnɔ xwé gbɔn, wá ɖo kan xo kpé, fá kan kpé, vɔ̌sá kpé. Mɛ bǐ ɖó ná nyi yěɖée wɛ zɔ́n bɔ ɖe livre ɔ́ tɔn. Ní mi ná xɔ livre ɔ́, mi ylɔ́ 97 71 42 34, mǐ ɖe sisa Gbǎnjo din hwɛ̌. 97 71 42 34, Gbǎnjo xi wɛ mǐ ɖe. Bɔ zaan ɖé din, kwɛ́ ná jɛ jí bó ná jɛ kwɛ́ tɔn normal. Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Anago Akuta Frida. Ɖěe nyɛ wá fí to égbé, un mɔ mɛɖé lɛ́ɛ bɔ yě zɔn béquille jí bó ɖó wá fí, mɛɖé lɛ́ɛ cɔn bó ɖó wá fí. Amɔ̌ ɖěe Maître Dao ba yí purification lɔ, bó wá ba yí activation d'onde positive lɔ lɛ́ɛ, un wá mɔ ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ zé béquille ɖ'ayǐ bó ɖi zɔnlin, bɔ é ɖi nǔ jǎwǔ to nukún ce mɛ, bɔ un ka ɖi nǔ ná Maître Dao sín nǔwiwa lɔ. Yě mɛ e ma nɔ ɖi nǔ ná lɛ́ɛ, yě ma gǎn nɔ xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe bó ná mɔ nǔwiwa lɔ nɛ́, yě ní sɛkpɔ́ bó wá kpɔ́n ɖěe é nɔ nyí ɖó. È nɔ ylɔ́ nyǐkɔ ce ɖo azǐnzǎngbé ná, bɔ un wá Kotonu égbé, un se ɖɔ Dao ja nǔɖé bló gbé, bɔ un ɖésú un zé afɔ ce bó wá, bɔ un ɖɔ má wá kpɔ́n. Terrain ɔ́ jí un ɖe bɔ nǔ e ná jɛ lɛ́ɛ ɖo jijɛ wɛ, nǔ e gbɛ ná ma mɔ kpɔ́n lɛ́ɛ un wá ɖo mimɔ wɛ. É kpácá mì ganjí. Afɔtɔ́nɔ e ma ɖó afɔ fɔ́n te bó ɖo yiyi wɛ. Mɛ e ma ɖó nukún ɔ́ hun nukún. Gbɛ ná mɔ nǔ ɔ́ bɔ é kpácá mì. Nyɛ ɖésú e ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, wiwa ce ɔ́, un wá mɔ ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ gosín lan ce mɛ bɔ gbɛzán ce ɖyɔ́ zun wěwé. Be mǐ tlɔ́n Kútɔ́nú kan lɔ mɛ dɔ̌n mi gbɔ nɛ́ mǐ nɛ́ jɛ Xɔgbónu bó nɛ́ nyi nǔ e jɔ Xɔgbónu ɖe sɛgbla ɖé mǐ dó gǔdo wɛ mɛ má zé vlɔ́n kan yětɔn kpódó omi kpó. Ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ zima lé gbɛ̌ta ɖaxó ɖokpó wɛ yě lɛ́ɛ yě ɖe xwe 20 wɛ yě lɛ́ɛ yě jɔ ní ɖe xwe 20 bló. Gbɛ̌ta mɛ̌ lɛ́ɛ tɔn ka wɛ? Yě mɛ ɖě nyí alɔnuzɔ́watɔ́ xwítíxwítí, ɖablatɔ́ ɖakpatɔ́ kpódó ɖě e ná bló gbɔn lobo ná fɛ́ wǔ agbaza bó ná jlá agbaza ɖó. Yě lɛ́ɛ azɔ̌ nɛ́ wú yě kplɔ́n bɔ yě dɔn yěɖée ɖó kpɔ́ din, bó bló xwe 20 ɖe sɛgbla ɖé mǐ dó gǔdo wá yi mɛ. Bɔ azǎn énɛ́ jí wɛ ɖě yě ɖe xwegbe xwe ɖó nú wɛ yě gbɔn yɛkan énɛ́ mɛ lobo mɔ tɔn bó ná kúnnuɖewéma yě mɛ ɖě nyí nyɔ̌nusi alo súnnusi bó kplɔ́n ɖazɔ́n bó ka kplɔ́n xwítíxwítí énɛ́ bɔ é má yě ganjí bɔ é fɛ́ alɔ nú ayǐ lɛ́ɛ. Yě gbɔn yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lobo zé kúnnuɖewéma lobo zé dó alɔ mɛ ná gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, bɔ é nyí nǔ lobo víví ayɔ̌sun mɛ tín. Be mɛɖaxó ɖě kpacɛ ná lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan kpódó ayihúndída hwɛndo mɛ nú mǐtɔn lɛ́ɛ kpó ɖe mǐ gɔ́n dě, mɛɖaxó Hunkanlin Félicien wɛ zín nukɔn wɛ nǔwiwa énɛ́ lɛ́ɛ é tíin lobo tín gbeɖé mǐɔ́zú mɛ tín lɛ́ɛ mǐ xú afɔ dó dɔ̌n. Apollinaire Vǐwanu kpódó Modeste Daboa kpó yě wɛ mǐ sɛ́ dó bɔ è cá nyɛ lɛ́ɛ kplé. Mɛ ɔ́ lɛ́ɛ mi kpɔ́n nǔɖé jɔ flɛ́n bó nyí xomɛhun nú awǎjijɛ ná toví tosi Xɔgbónu tɔn lɛ́ɛ. Ɖablotɔ́ súnnu nyɔ̌nu ɖě ɖo Xɔgbónu sín to lɔ́ mɛ. Yě zé gbɛ̌kpíkplé ɖó te zɔ́n xwe 20 ní ɖokpó, bó nɔ mɔ yěɖée, bó nɔ ɖe wě dó ɖabíbló sín xó lɔ́ wú, bɔ mǐ wá zé afɔ azɔ̌xwé mǐtɔn tɔn ɖó te, bó wá ɖe kúnnu ná yě ɖɔ azɔ̌ ɖě wa yě ɖe ɔ́, é nyí azɔ̌ ɖé bó zé Benɛ́ɛ to mǐtɔn yi jǐ gǎ. Bɔ mǐ sɔ́ ɖɔ nǔ dó yě ɖó xwe 20 wɛ yě ko ɖo kpɔ́ bó ɖo azɔ̌ wa. É mɔ nɔ fá bɔ è nɔ dó gbɛ̌ bó nɔ nɔ kpɔ́. È má yi zé ɖó xɔ mɛ bó mlɔ́ ayǐ ɖɔ émí ko yí diplôme, émí ko ɖó kúnnuɖewéma mǐtɔn, é ko fó. Yě ɖɔ mɔ̌, ya ɖé yě ji bó kplɔ́n azɔ̌, yě ná ɖu lě dɔn ǎ. Yě ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó wá nyí din ɖɔ ma sɔ́ nyí azɔ̌nví, azɔ̌gán wɛ mi, bɔ mɛ e ɖó linlɛn bó ná hun azɔ̌tɛn tɔn, é ná yá wǔ jɛ wú. Nǔ e nyí bó víví ná mì, ayǎjijɛ sín nǔ wɛ, bɔ ɖěe è sɔ́ to nǔ lɔ́ lɛ́ɛ ɖó, é nyí nǔ bó víví ná mì titewungbe. Nǔ ɖě yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ réussite, nǔ lɔ́ yě ba yi bɔ é jɛ acɔ́ bó kpa yě. Donc ma sigǎn ɖɔ ɖɔ ní ma nyí marraine ná ɖ'ayǐ, é ná vɛ́ ná mì. Donc gigo wɛ nyí ná mì bɔ nɔ kpɔ́ xá yě, bó nɔ ayǎjɛ lɔ́ mɛ xá yě. Gbɔn yɛkan mɛ bó ná vɔ́vɔ́ ɖɔ ná yě ɖɔ yě ní ma vɛ́ dó ɖɔ kúnnuɖewéma e ɖě mi yí, ayǐhɔ́ngbɛ sín hɔngan wɛ jɛ alɔ mɛ nɛ́ mi bló. Yě ní nɔ kɔn dó kpɔ́ mɛ xá gǎn yětɔn lɛ́ɛ. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Vicky la légende. Ayǎjijɛ ce gɔ́ flá tawun ɖó nǔɖé wɛ bɔ mǐ ko ɖó nukún sɔ́n xwe 5 ɖíe gbɔn bó ɖó ná yi, bɔ Mawu ka wá ba yi bɔ 2020 è programmé mǐ bó ɖɔ mǐ ná yí ajɔ mǐtɔn. Ná ɖɔ nǔ dó susu tlala é nyí directrice mǐtɔn, Auréal Awunu. Merci beaucoup à Royal TV. Awunu Aurélie, épouse Tudonu. Égbé din ɔ́, mǐ ɖo nǔ énɛ́ bló wɛ xwekpéxwenu 20. Association ɖě nyí présidente ná ɔ́, xwekpéxwenu 20 tɔn ɖu wɛ mǐ ɖe. Bɔ din ɔ́, un gbɔn yɛkan ɔ́ mɛ, bó ɖɔ má zé remise de diplôme nú azɔ̌ví ce lɛ́ɛ, azɔ̌ví ce ɖě ko yí, ɖě ko fó CQP, certificat de qualification professionnelle. Un gbɔn fí ɖɔ má profiter azɔn ɖokpó bó zé kúnnuɖewéma yětɔn nú yě. Nǎ blɛ́ mi ǎ. Nyɛ ɖésú ɔ́, un hwe ɖo nǔ ɖě jɛ égbé ɔ́ mɛ, ɖó autorité lɛ́ɛ bǐ sín afɔ wɛ sɔgbe, bɔ yě lɛ́ lɛ̌ dó mì, é nyí nǔ bó hun xomɛ nú mì tawun. Gbɛtɔ́ ka lɛ́ sukpɔ́, bó lɛ́ lɛ̌ dó mì. Un dó kú nú Mawu. Onita Buku. Makami. Voilà, voilà. C'est le groupe Kinikini. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Kinikini Janta Jogbe. Nǔwiwa égbé tɔn lɔ, ɖěe è ylɔ́ mì pɛ́pɛ́pɛ́ ló. Bon, mǐ ɖɔ mǐ ná jɛ fí lɔ, bó ná kpɔ́n ɖě ná cí wɛ. Bɔ ɖěe mǐ ka sɔ́ wá fí lɔ, mǐ mɔ ɖɔ ah, le public était chaud. Public lɔ ɖo chaud. Vraiment, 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 vraiment. É ma sɔ́ gbɔn vo ná ko, é ma sɔ́ gbɔn vo ná mɛ e ɖo hɔnto lɛ́ɛ. Un zé alɔ ná coiffeuse lɛ́ɛ ɖɔ alɔ yětɔn ɖo aga. Adama cí yo nú yě. Onita Budu. Makami. Onita Budu. Makami. Oto, oto. Wúnɛ ɖɔ mi zan lé ɖe kúta mɛ ɖ'ayǐ lɔ zuma lé mɛɖaxó gǎnhɔnyitɔ́ ɖě kpa acɛ ná lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan, mɛɖaxó Oswald Omeki bɛ́ gbějízɔnlin étɔn. Azǎn wegɔ́ wɛ zé ɖó te lo bɛ́ gbějízɔnlin mɔ̌hunkɔtɔn ɖě kún kplá. Yě ná kplé toví lɛ́ɛ lobo ná tín nǔ mɛ ná yě ná ɖě ná bló gbɔn lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan ná yi nukɔn alo yɔkpɔ́vú ɖě nyí jɔjɔja bɔ é cyán bó ɖe nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖe lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan kplɔ́n yě lɛ́ɛ yɔ̌su mɛ tín ná yě ná mɔ tɔn ván kan d'é wú. Alo ɖě ná zɔ́ bló gbɔn lobo ná gbá lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan xwé awa nyɔ̌mlímlí zé afɔ dó xógbe ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɖě ná bló gbɔn lobo ná gbá gbɔn to lɔ bǐ kpákpátá mɛ. É kplé toví lɛ́ɛ lobo tín nǔ mɛ ná yě. Mi se teví é jɛ, bó trɔ́ mi se te bó wá jɛ Dangbo, bó trɔ́ flɔ́ lobo xú afɔ dó lobo wá yi jɛ Ajɔhunkan lɔ mɛ dɔn. Kpataki ɖě jɛ Ajɔhun, é xú afɔ dó tɛn kpɛví ɖě nyí lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan wěxɔmɛ linsin mɛ tɔn Ajɔhun tɔn, ɖó yɔkpɔ́ lɛ́ɛ yě wó kplé yěɖée ɖó flɛ́ lobo ɖe nǔ kplɔ́n. É trɔ́ flɛ́ lobo zɔ wá yi tɛnmɛ gblogblo tɛn fí ɖě nyí anyǔmlímlí zé afɔ dó xwé, anyǔmlímlí zé afɔ dó xóxwé ɖaxó ɖě gbá ɖe Ajɔhun wɛ. É xú afɔ dó flɛ́ lobo kpɔ́n ɖě lɛ́ yi gbɔn gbɔ cóbó wá jínjɔ́n ayǐ kpó toví lɛ́ɛ kpó lobo tín nǔ mɛ ayǐ. Mɛ ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ɔ́ su mɛ tín lɛ́ɛ mǐ gɔn ma yi tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ǎ. Tatiana Bonu kpódó Dafroz Sɛ́dagban ɖé kpó, yě wá yi dɔn lobo cyán yě lɛ́ɛ kplé. Mi kpɔ́n ɖě lɛ́ yi gbɔn flɛ́. Jǒnɔ vívɛ́ ɖaxó bó ba mǐ te. Mǐ se xó lɔ, lɔ ja. Mǐ te kpɔ́n ɛ, bɔ é wá nǔgbó. To nyǐkɔ mitɔn mɛ un ɖɔ kú avɔ ná ɛ, bó ɖɔ ɖɔ Mawu lɛ́ɛ mi ɔ́ zlɛ́, bɔ nú xó ɖé nyí mǐtɔn, mǐ ná ɖɔ nɛ́. Nɛ́ vǐ mɔ tɔ́, vǐ mɔ nɔ, é ná byɔ́ nǔ ján wɛ. Mɛ to nyǐkɔ mitɔn mɛ, mǐ ɖɔ Mawu lɛ́ɛ ná ministre kpódó délégation ɖě kplá wá kpó, ɖɔ bé Dangbo sín ayǐwá, ɖě nɔ ɖɔ vallée, vallée ɛ. Ní a yi vallée, Dangbo ján gbɔn dandan dandan hwɛ̌. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Botɔn Jacques. Nyɛ wɛ è yí ɖo lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan ɖe Ajɔhun, bɔ mǐ nɔ wa azɔ̌ xá vǐ lɛ́ɛ ɖe association sportive. Xomɛ ce hun tawun ná fí wá yětɔn lɔ, xomɛ ce hun ɖaxó, ɖó azɔn wɛ bɔ yě zé ná mì. A ka zé azɔn ná mɛɖé bó sɛ́ mɛ lɔ dó azɔn gbé lobɔ a ma wá kpɔ́n ɖɔ a nɛ̌ mɛ ɔ́ ɖe azɔn lɔ wa gbɔn. É ma nɔ zɔ́n bɔ mɛ lɔ nɔ nywɛ́ ɖɔ émí ɖe azɔn lɔ kɔn bó ná wlí bó ná azɔn lɔ ganjí. Amɔ̌ ɖě yě wá fí égbé din, é víví ná mǐ tawun bɔ mǐ mɔ ɖɔ gouvernement ɖɔ mǐ ní wa azɔn, bɔ é ma ka sɛ́ mǐ dó bó ɖɔ mǐ ní wa azɔn lɔ kpowun. É zɔ́ ɖe gǒ dó ná mǐ bó ɖɔ émí ná kpɔ́n ɖě mǐ ɖo azɔn lɔ wa ɖó, é víví ná mǐ ganjí. Azɔnwanú lɔ wɛ è nǎ tɛ́nkpɔ́n din bɔ azɔnwanú lɛ́ɛ ná jɛ mǐ si, bɔ mǐ ná mɔ tɛn lobo wa azɔn lɔ ganjí, bɔ yě ná mɔ tɛn bó ɖe kúnnu nú mǐ. Byɔ́, yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Rodolphe Lokossou. Ɖě mi mɔ gbɔn ɖě ministre wá tout à l'heure, é ɖɔ problème ɖe awufiɛsa ɖě mǐ nɔ mɔ lɛ́ɛ, é ɖɔ kpɛɖé ná mǐ. Mǐ ná mɔ azɔnwanú ɖě mɛ mǐ nɔ wa azɔn ɖó ɖe atelier lɛ́ɛ. Azɔnwanú lɛ́ɛ ma sukpɔ́, ma ɖó azɔnwanú susu. Afɔkpa, équipement ɖě mǐ nɔ dó, maillot, chasuble énɛ́ lɛ́ɛ, awu ɖě mǐ nɔ dó ɖó awu jí bó nɔ wa azɔn ná lɛ́ɛ, ma ɖó susu. Donc ministre ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ. Mɛ ɖé nɔ tlɔ́n fí nukɔn bó nɔ wá fí bó ná bló entraînement kpó mǐ kpó lɛ́ɛ, yě lɛ́ɛ gbɔn, yě ma ɖó moyen ɖě a wá ná quoi. Donc ministre ɔ́ ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé. Donc problème énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, problème kpataki lɔ wɛ zɔ́n nyí terrain ɖě jí mǐ nɔ wa azɔn ɖe. Terrain ɔ́ ma nyɔ́, é ma ɖe nyɔ́ ganjí. Donc ministre ɔ́ ka ɖɔ nú mǐ ɖɔ terrain yě ɖe gbǐgbá nú mǐ ɖɔ yě ná fó zaan ɖé din quoi. Donc nɛ́ é fó ɔ́, mǐ ná xo ballon jɔ ballon. Donc énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sé é ná mǐ akɔ́nkpinkpan bɔ mǐ ná wa azɔn tawun bó wá dó yi nukɔn. Bɔ dó gbɔn énɛ́ lɛ́ɛ nya dali, étɛ́wútu mǐ ɖo azɔn wa ganjí ɔ́, mǐ hɛn défier mɛ susu, mɛ susu ɖě comme mɛxó mǐtɔn ɖě yi CAN lɛ́ɛ bó wa azɔn káká bó yi nukɔn d'é mɛ, mǐ lɛ́ɛ mǐ ná yi nukɔn hú gǎn yě. Akpakpa ɖaxó wɛ nyí ná mǐ, akpakpa ɖaxó wɛ nyí ná mǐ. Donc é víví ná mǐ tawun, comme ɖě mi mɔ gbɔn din, é víví ná mǐ tawun. Donc mɛ ɖokpó kpó ɔ́, ministre ɔ́ wɔ́zú kpakpa wɛ wá, é ma sɛ́ mɛ dó, wɔ́zú kpakpa wɛ, donc mɛ bǐ mɔ ɛ, donc mɛ lɛ́ɛ bǐ mɔ ɖɔ que lɔ nǔ ɔ́ nǔjɔnǔ wɛ, donc é ná mǐ akɔ́nkpinkpan bɔ mǐ wá wa azɔn. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo xó ɖɔ dó gǔdo towe bó ɖɔ kwíkún ɖo azɔ̌ wa wɛ ɔ́, a tunwun xá éyɛ́ ná nɔ ɖi nú mɛ ɔ́ lɛ́ɛ a? Ɖɔɖɔ jǐnján nyí bó vo lo ba kpɔ́n ba ɖe kún. Vǔvɛ́ lo ba kpɔ́n. Acɔ́ ɖó ní to élɔ́ gbe wɛ nyɛ wá. Jǐnján nyí bó vo lo ba kpɔ́n ba ɖe kún. Un ɖɔ mi zán lé ɖe xóta lɛ́ɛ mɛ ɖɔ zima lé ɖɛ̌mɛnu mɛɖaxó Kúwanú Mathias ɖě ɖɛkpɛ nyǐkɔ tɔn nyí Akoma, mɛɖaxó énɛ́ wɛ è zé ɖó nukɔn ná Kɔ́su Lepi xwe lɔ ɖě ná bló gbɔn lobɔ sɔ́mi sɔ́mi ɖě ja mɛ lɛ́ɛ ná mɔ tɔn bo tɔ́n lobo ná yi wěma kpéwún kpéwún ɖě ná ná yi jlɔ̌jɛ bɔ è nǎ mɔ tɔn bo yi ɖe vo wɛ. Ɖó gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě hɛn wěma yětɔn bú, yě ká ɖe tíntɔn lobo ɖe yǐyí ǎ. Nɛ̌ bló gbɔn é ɖe? Mɛɖaxó nɛ́ é bɛ́ gbějízɔn lé nɔ zɔn wěmɛ kanmɛ fí káká yi tɔn Anagogbéjí dɔn, bó lobo kpɔ́n ɖě bló gbɔn yě ɖe, bɔ nǔ énɛ́ nyí nǔ lobo jɛ acɔ́ bó víví, bɔ toví tosi lɛ́ɛ yě bǐ xo kpɛ́ ná. Mǐ ɔ́ mɛ tɛ́nnɛ mǐ xú afɔ dó tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, lobo dɔn bó cyán yɛ énɛ́ lɛ́ɛ kplé. Mɛɖaxó ɖě mǐ sɛ́ dó gbějí dɔn lobɔ é cyán yɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kplé wɛ nyí mɛɖaxó Daflózɔ Sɛ́dágban ɖé kpódó Tatiana Bonú kpó, yě wɛ yi dɔn lobo cyán yɛ lɛ́ɛ kplé. Mɛ lɛ́ɛ mi kpɔ́n ɖě nǔ wa lɛ́ɛ gbɔn ɖe tɛn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ. È nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Fulbert Toxɔesu. To fí ɖe nyɛ wɛ nyí OP kit, c'est-à-dire opérateur kit, è ná titomɛ Lepi biba é ná mɛ e ma ko ba yí Lepi ɖ'ayǐ lɛ́ɛ tɔn, kabǐ mɛ e ɖó bɔ é ma ko tɔ́n ɖ'ayǐ. Nyɛ wɛ nyí technicien ɖě ɖo mɔ lɔ jí bó ɖo Lepi lɔ ba ná yɛ. Sɔ́n lundi gbɔn ɖě mǐ bɛ́ má gǎn vraiment wá gbɔn. Mǐ lɔsú má lɛn ɖɔ é ná yi gbɔn mɔ̌. Affluence gbɛtɔ́ lɛ́ɛ yě titɔn, toví lɛ́ɛ titɔn pas possible. Awǔfiɛsa ɖě mɔ mǐ ɖe ɖo azɔ̌ lɔ mɛ, mǐ to awǔfiɛsa mɔ. Mǐ gǎn ɖɔ ɖě opération ɖokpó ko wá yi ɖ'ayǐ, bó fó ɖo dimanche passé, bɔ population lɛ́ɛ mɛ sukpɔ́ ma se, bɔ yě nɔ wá bó nɔ wá tukla dó mǐ ná yě ma mɔ wěma yětɔn, bɔ ní yě yi chef village, chef village ná sɔ́ ɖɔ yě ní wá mǐ ɖe, bon nǔ ɔ́ nɛ́ mǐ tɔn embrouillé to kpókpó lɛ́ɛ kpó mɛ bɔ en tout cas mɔ̌ nɔ kpé nǔɖé go bɔ un ba ná yi, mɛ̌ ka nɔ vɛ́ ná mì. Nɛ̌ hǔngbɔ Prisca, un ɖɔ wěma lɔ xó jɛ́n hɛn mǐ dó wá. Din gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ka su, amɔ̌ mǐ ka ɖó suúlu bó jó azɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ dó bó wá to káká hɛn kpódó jǎbíba yi gbé. Donc nyɛ byɔ́ ɖɔ mɛ kpo lɛ́ɛ ní sigan ɖó suúlu ɖó mɔ̌, bó sigan fó wěma lɔ. Xomɛ hun mì ná ɖě togán zé nɔ wá ɖó, bɔ è wá ba ná mɛ ma ba yi ɖɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, ajǒhún kan lɔ mɛ dě, wěmɛ kan lɔ mɛ dě ján mǐ ná nɔ bɔ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ zima lé nǔ ɖaxó wɛ nyí, ta ɖagbe ɖaxó ɖokpó nyí ná ajǒhún to, ɖó gbɛ̌ta kplékplé mɛ ɖaxó ɖokpó yě lɛ́ ɖɔ projet de construction d'infrastructures économiques et marchandes, yě lɛ́ɛ yě nyí gbɛ̌ta ɖaxó ɖé bó jɔ, bɔ yě lɛ́ɛ yě nɔ tɛ́nkpɔ́n lobo nɔ gbá axi goxɔ lɛ́ɛ, ɖě ka ná bló gbɔn lobo ná gbá axi alo yě ná gbá goxɔ kléwún ɖě zɔ nɔ bó sa nǔ lɛ́ɛ. Yě lɛ́ɛ yě nyí gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn lobo azɔ̌ wa alɔ ɖe alɔ mɛ kpódó kplékplé mɛ yovo gbéjí, yě mɛ ɖě yovo to mɛ dɔn, Union européenne, yě lɛ́ɛ yě ɖe azɔ̌ wa kpó yě kpó. Bɔ kplékplé mɛ yovo lɛ́ɛ dɔn wɛ ná nɔ dɔn lobo ná sɛ́ akwɛ́ lɔ dó, bó ná mɔ tɔn bó gɔ́ alɔ ná projet mɔ̌hunkɔtɔn lobo ná gbá axi goxɔ énɛ́ lɛ́ɛ. Ɖó ní mǐ ná ɖɔ kɛ commune alo tokpɔnla ayizɛ́n wɛ ɖó ta ɖagbe bó ná mɔ tɔn bó ɖu nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Ajǒhún ka d'é mɛ, bɔ é nyí awǎjijɛ ná toví tosi Ajǒhúntɔ́ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá ná ta ɖagbe ɖě yě ɖó lobo ɖe gbɛ̌ta mɔ̌ bó ɖu acɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn gɔ́n. Bɔ é nyí nǔ lobo víví bɔ mǐ ɔ́ sú mɛ tɛ́nnɛ mǐ gɔn ma yi tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ǎ. Mɛɖaxó Daflózɔ Sɛ́dágban ɖé wɛ yi dɔn lobo yi cyán yɛ lɛ́ɛ kplé. Mɛ lɛ́ɛ mi kpɔ́n ɖě lɛ́ɛ yi gbɔn dɔn bó ka kpɔ́n awǎjijɛ ɖě nyí Ajǒhúnví lɛ́ɛ tɔn. Yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Ferdinand Ɖěmanyɔ́. Nyɛ wɛ nyí chef d'arrondissement Akpaɖa tɔn. Mǐ ná dó bɛ́, mǐ ná ɖɔ nǔ dó Mawu hwɛ, bó ɖɔ projet énɛ́ ɔ́, nǔ e nyí bɔ mǐ ko te kpɔ́n é ma kpɔ. Ɖě mǐ ka wá Mawu bló din káká bɔ é sɔ́ lɛ́ wá égbé din bɔ yě wá zé mǐ jínjɔ́n ayǐ. Ná byɔ́ gbɛ̌ ce lɛ́ɛ bǐ ɖɔ azɔn wɛ nyí bɔ mǐ ná sɔ́ wa. Ɖó ta ɖagbe ɖě mǐ ɖó káká bó ɖe mɛ ayizɛ́n ɖě yě zé ɖe Benɛ́ fí lɛ́ɛ bǐ mɛ ɔ́, wɛ ko nyí nǔɖé bó hun xomɛ. Bɔ dandan mɛ wɛ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná zé éɖée ɖó azɔn ɖé ná zé dó así nú éɖée sín kan nu, bɔ mǐ ná bló. Énɛ́ jɔ nukɔn yiyi ná tíin ná to mǐtɔn, bó ka ná tíin ná nɔví mǐtɔn ɖě kpo, bó ma ko mɔ ɖě ǎ lɛ́ɛ, ɖó nú mǐ bló ganjí ɔ́, ayizɛ́n e ɖɔ din, é sixú wá nyí wěyáwéyá après. Mǐ ɖɔ nǔ dó yě ganjí bó ɖɔ nukɔn yiyi ná tíin ná yě ɖésúnɔ lɛ́ɛ, ɖó azɔ̌watɔ́ ɖě ɖe mairie fí lɛ́ɛ mɛ vo ɔ́, é ná kpa mǐ ǎ, ɖó nyɔ̌wa yětɔn lɛ́ɛ é tɔ́n d'é mɛ. Mɔ̌ jɛ́n mǐ ka ná ɖɔ gǎn sísɔ́ lɛ́ɛ lɔsú sín azɔ̌wiwa é d'é mɛ. Un ɖɔ nǔ dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɖɔ lanmɛ syɛ́n hunsin ɖagbe wɛ ná hɛn yě bɔ mǐ ná nɔ projet élɔ́ gúdo káká bɔ é ná fó. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Daniel Da Sodjinɔ, coordonnateur de la cellule de participation citoyenne Ajohun tɔn. Amɔ̌ káká bɔ è dó zé mǐ ɖó comité énɛ́ mɛ, yě mɔ ɖɔ toví tosi lɛ́ɛ ná ɖó gbeyíɖɔ yětɔn ɖo fínɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ è zé mǐ dó comité énɛ́ lɔ mɛ. Ɖěe è ka zé mǐ d'é mɛ ɔ́, un ɖi ɖɔ comité lɔ é ɖó azɔ̌ ɖé lɛ́ɛ bɔ é ná yi wa. Azɔ̌ ɖě mǐ ná yi wa lɛ́ɛ, ma ɖi ɖɔ yě ná ɖɔ mǐ ní kún dó, bɔ mǐ nɔ ɖɔ awo, atínví mǐ ná yi sɛn. Azɔn ɖé zɔn mǐ, azɔn ɔ́ jɛ́n mǐ wá bɔ é ná nyí azɔn téwúngbéjú. Bɔ mǐ mɔ tɛn ɖó ɖɔ kpɔ́n projet lě lě ɖě è ɖɔ dó mì ɖɔ nyɛ ná bló, ɖě yi gbɔn ɖíe, wí ɖíe. Bɔ azɔn ɔ́ ná nyí azɔn mímɛ́, bó ná yi nukɔn. Wɛnɛ gbɛtɔ́ wǎnyínámɔnɔ yɛkpɔ́n kpótín axɔ́lúhwɛndo Royal TV tɔn lɛ́ɛ bǐ, un ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn, mi mɛ ɖě Wěmɛkan mɛ fí ɔ́, mi mɛ ɖě sɔ́ vɔ ɖe Kútɔ́nu kan mɛ, Benɛ́ɛ to lɔ bǐ kpákpátá mɛ, mɛwi gbéjí, yovó flasé gbéjí, ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá, bó ɖɔ mi ɖɔ zima lé nǔwiwa ɖé nyí sɛvla wɛ tɔn, be mǐ ma zɔ́ ná zɔ́ yi nukɔn ó gán mɔ̌. Wɛnɛ mǐ zé lobo zé kplé mi nɛ́. Mi ka mɔ ɖɔ zima lé dandan mi ɔ́ sú mɛ tín lɛ́ɛ, mi nɔ kpɔ́n kpódó awǎjijɛ kpó, mɔ̌ jɛ́n wɛ awǎjijɛ ná sɔ́ vɔ ɖo axɔ́lú ɖe hwɛndo ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn lɛ́ɛ tɔn mɛ. Be ná fó nǔwiwa lěhunkɔtɔn sans ma gɔn ma dó gbe ná mi gbɛtɔ́ ɖagbe ɖě nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ ǎ. Un ɖɔ nǔ dó mi kpátáki dó gbe ná Pasteur Martin Webb WPP ɖe Amɛlíka gbéjí tɔn, mɛ ɖaxó énɛ́ gbɛtɔ́ ɖagbe bɔ é nɔ kpɔ́n mǐ titewungbe. Yɛ ka énɛ́ mɛ wɛ gbɔn lobo dó gbe ná mi mɛ ɖě ɖo Amɛlíka gbéjí dɔ̌n lɛ́ɛ bó nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá. Un ɖɔ nǔ dó mi, Delphine Hɔnfɔ kpódó Léa kpó, un dó gbe ná mi ɔ́ sú lɛ́ɛ bó sɔ́ vɔ dó gbe ná Wěmɛví ɖě ɖe dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ kpákpátá. Un ɖɔ nǔ dó mɛ ɖě Amɛlíka gbéjí, yovó gbéjí, Awɔnlin tomɛ, mɛwi gbéjí, un dó gbe ná ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá. Lobo ná ɖe dó Londres sín to lɔ mɛ dɔ̌n, lobo ná ɖɔ nǔ dó mɛ ɖaxó Aristide Bonugbi ɔ́. Wěmɛví wɛ, agɔnlin lo weví wɛ, bɔ é cí yovó Londres gbéjí dɔ̌n, bó ka nɔ kpɔ́n mǐ sɛ́ dó ganjí. Atɔ́ e, un ɖɔ nǔ dó hwi ɔ́ sú mɛ tín lobo gbɔn yɛ kan énɛ́ mɛ lobo dó gbe ná Wěmɛnu ɖě ɖe Londres to lɔ mɛ dɔ̌n bǐ kpákpátá, mi mɛ ɖě ɖe yovó flasé gbéjí énɛ́ lɛ́ɛ, un ɖɔ nǔ dó mɛ bǐ kpákpátá bó ɖɔ mi ɖɔ zima lé mi nɛ́ kúdó mɛkpɛ́kpɔ́n bó ka kúdó wǎnyíná akpótín myɔ kpɔ́n nɔ mitɔn Royal TV. Mǐ lɛ́ɛ mǐ ɖe Wěmɛkan lɔ mɛ ɖě, mǐ ɖe Dangbo to lɔ mɛ ɖě, bɔ nǔ ɖě ka nyí nǔ lobo jijɔ ɖe Benɛ́ɛ to lɔ mɛ lɛ́ɛ, mǐ nɔ tɛ́nkpɔ́n lobo nɔ sɛ́ bǐ dó mi gbɔn nǔwiwa mitɔn toxo jí. Be té dɔn é ná hú gán mɔ̌ ǎ, un ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó nɔ mitɔn lɛ́ɛ bó ɖɔ mi ɖɔ zima lé é jɛ tɛnígbe ɖě ja dɔ̌n wɛ, mǐ ná sɔ́ tɛ́nkpɔ́n lobo ná wá. Amɔ̌ wǐwá mǐtɔn tɛnígbe ɖě ja é ná sɔ́ vɔ syɛ́n kpɛɖé lobo ná gbɔn vo ɖó toxo lɔ, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n nǔwiwa toxo tɔn lɔ, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n lobo ná lɛ́ alɔ ná alɔkpa ɖěvo bɔ é ná jɛ vǐví jí, bɔ mǐ ná mɔ tɔn bo jɛ nu kɛ ɖó xó ɖé nyí xó lobo ɖe nǔglɔ́ nǔglɔ́ lɛ́ɛ. Mǐ ná kɛ nǔ dó ɖó ɖi ɖokpó nɔ kɛ ma zɔ xo hǔn bó ná nɔ ta bɔ bɛ́ wǐ bó wá xɔ asɔ́xo jí, é ná ɖe nǔzɔn wɛ zɔ́n bɔ nɔ zé xóta lɛ́ɛ xwlé mi ɖó mɔ̌. Amɔ̌ mɔ ɖɔ tɛnígbe ɖě ja mǐ ná tɛ́nkpɔ́n lobo ná ba ayixa ná, bɔ xó ɖé nǔglɔ́ lɛ́ɛ mǐ ná jɛ ahɔnhun ná jí. Yɛ kan énɛ́ mɛ jɛ́n ná gbɔn lobo ná dó gbe ná gǎn hɔnyitɔ́ xóxó ɖě kpacɛ ná ajɔ̌xwé kpódó mɔ gɛjɛgɛjɛ lɛ́ɛ kpó, mɛ ɖaxó Serge Mawuwɛɖó Axisú, un dó gbe ná mi. É yi zaan ɖé, é jɛ tɛnígbe ɖě ja mǐ ná sɔ́ kpé nǔ wa toxo kɔn.